أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبكم في الدارين آمين. فصل الذي يطهر من النجاسة ثلاث الخمر إذا تخللت بنفسها وجلد الميتة إذا دبغ وما صار حيوانا. Faslun, ini bab berikutnya. Di pertemuan sebelumnya kita membahas tentang tayamum. Nah, tayamum itu bagian dari rukhsah. Selanjutnya ini tentang alladzi yathuru minan najasati salasun. Dalam pembahasan bersuci ini ada namanya najis. Nah, najis ini kotor dan membuat sholat kita tidak sah apabila belum dibersihkan atau tidak dibersihkan. Namun musannif menjelaskan di sini ada beberapa hal yang itu asalnya najis bisa berubah menjadi suci. Asalnya najis bisa berubah menjadi suci. Apa saja? Faslun alladzi yathuru minad najasati salasun. Al-makna annal ladzi yathuru minal a'yan an-najisah bil istihalah. Jadi ada najis benda yang memang najis cuma bisa jadi suci karena istihalah, berubah, kondisinya berubah. Wa hiya inqilabu syai'in min sifatin ila sifatin ukhra ma'a baqaihi bihalihi. Jadi inqilabu syai' itu artinya perubahannya berubah dari suatu sifat ke sifat yang lain, maka hukumnya jadi berubah. Salah satu asya. Nah, yang pertama al-khamru idza takhallalat bi nafsiha. Yang pertama adalah khamar idza takhallalat bi nafsiha. Khamar apabila berubah dengan sendirinya. Khamar ini secara bahasa al-muttakhadzatu min asiril inab sumiyat bidzalika li takhmiriha al-aqal ay taghtiyatu. Wa syar'an kullu muskirin ay dhi syiddatin mutribah walau minal asal aw nabi ditamar wala yakunu illa ma'yan. Jadi yang namanya khamar ini bahasa bahari. Yang arahnya khamar itu perahan anggur, dasar anggur kayak biasa. Nah, itu diolah, ada caranya tersendiri sehingga menjadi khamar. Jadi khamar bahari memang dari anggur. Anggurnya halal lah, anggurnya halal. Ada istilahnya haram anggur. Tapi yang perahan anggur tadi pas sudah diolah, difermentasi, nah itu jadi khamar. Jadi khamar bahari itu dari anggur. Nah, maksud khamar di sini adalah setiap yang memabukkan, itu masuk definisi khamar, termasuk yang wahini. Nah, maksud idza takhallalat bi nafsiha, maksud takhallalat bi nafsiha itu kayak apa gerang? Annal awwala minas salasati allati tathuru bil istihalah. Jadi yang pertama, jadi ada tiga macam benda yang asalnya najis bisa berubah menjadi suci. Itu ada tiga macam. Yang pertama khamar. Ini bistihalah ngarannya tadi. Bil istihalah, dengan berubah. Al khamru idza takhallalat bi nafsiha bi an lam tusahibha ainun ajnabiyah fa inna sahibataha fa imma an takuna najisa aw tahirah fa in kanat najisah lam tathuril khamru bi takhallul wa in nuziat qablahu wa lam yanfasil minha syai'un wa in kanat tahiratan fa in nuzat qabla takhallul wa lam yanfasil minha syai'un lam tadur. Jadi misalnya khamar diganakan aja lalunya berubah kada jadi khamar lagi, artinya efek dari khamarnya itu hilang. Namun bahasa bahari itu menerjemahkan jadi cuka. Nah, itu ngarannya istihalah.
Bilanya nangka itu kayak apa? Nah, bilanya asalnya khamar lalu digenakan lawas, tanya jadi cuka, anunya bentuk khamarnya hilang, itu kada jadi najis lagi. Karena khamar itu najis, khamar ketumpah ke baju najis, bajunya dibasuh dulu. Najis diminum ya haram, memang karena haram memabukkan, lalu haram juga karena najis. Cuma khamar ini bisa berubah jadi suci kalau digunakan lawas, efek khamarnya itu sudah hilang, ada lagi, lalu berubah jadi coka, itu jadi suci. Itu yang pertama. Nah, wayat huru ma'al khamri inauha wa qita'uha. Jadi kan nggak ini, khamar ini dibuat dalam wadah botol misalnya. Khamarnya banyunya itu haram, botolnya haram, najis maksudnya. Tutupnya najis karena kena najis. Ini kan banyu teh suci, botolnya suci juga. Tapi misalnya ada botol isinya khamar, khamarnya itu banyunya tadi najis, botolnya itu otomatis najis juga, kan karena khamar, tutupnya juga karena khamar najis. Ketika khamarnya ini berubah jadi cuka tadi, maka botolnya tadi jadi suci juga. Yang di dalamnya itu suci juga. Nah, itu yang pertama. Ini khusus kamar lah. Ini khusus kamar. Jadi berubah ini tergantung kondisinya. Anggur halal, diolah jadi kamar najis. Biarkan bang lawas berubah pulang jadi suci. Nah, itu bisa berubah. Lalu yang kedua, wajildul maitati idza dubik. Dan kulit bangkai apabila disamak, itu juga jadi suci. Al maitatu hiya allati zalat hayatuha bi ghairi zakatin syar'iyyah. Jadi yang namanya bangkai, definisi bangkai, pengertian bangkai, yang dimaksud bangkai ini kayak apa? Yang ngaran bangkai itu adalah hewan, binatang yang mati kada disumbalih secara syar'i, kada disembelih bujur, yang pagat tenggorokan lawan kerongkongannya. Nah, itu bangkai. Binatang apapun. Maksudnya binatang apapun yang halal dimakan. Kan dua binatang yang halal kada perlu disembelih, iwak lawan belalang. Itu kada disembelih, langsung makan aja halal. Selain itu, binatang yang halal dimakan wajib disembelih. Binatang yang halal dimakan itu wajib disembelih. Ayam, itik, angsa. Nah, itu bilanya anak dimakan wajib disembelih. Bilanya kucing, bang, kucing walaupun disembelih secara syar'i, ia tetap haram. Karena apa? Makan kucing haram. Beruang ada dapat disembelih halal lah, ya haram karena beruangnya itu sudah haram. Jadi ini yang binatang memang boleh dimakan, ayam, sapi, kambing. Cuma bilanya matinya lain karena disembelih, ayam lamas di sumur mati, nah itu ayam tuh ngarannya bangkai. Kambing diranjah sepeda mati soalnya kambingnya, kayak apa? Bangkai lah, bangkai. Nah, itu maksudnya definisi bangkai itu. Mati karena kada disembelih, dicatok. Matinya karena dicatok. Mati karena ditindihi, mati karena dicekik, ya juga. Itu bangkai ngarannya. Nah, samak itu apa, Gerang? Samak itu memang keahlian khusus. Jadi kulitnya ini dibersihkan, ada tata caranya khusus kan.
Wal makna maksud disamak di sini ya apa gerang? Annasaniya minas salasati allati tathuru bil istihalah jiddul maitati idza dubigha fayathuru zahiruhu wa batinuhu. Amma sya'ar alladhi 'alal jildi fala yathuru bidabagh illa in kana qalilan fayathuru taba'an lahu. Nah, kulit itu bilanya disamak halal, sedangkan bulunya kada halal. Jadi yang halal itu kulitnya, bilanya bulunya ada, kecuali sedikit ya. Nah, itu ada apa-apa. Summa inna mahalla tuhril jild bidabagh idza tanajjasa bisababil maut bi an kana tahiran halal hayati. Amma idza kana najisan kajildil qalbi wal khinzir wa ma tawallada minhuma aw min ahadima fala yathuru bidabagh. Jadi kayak ini sapi itu suci. Sapi itu suci. Misalnya sapi ini terbuat ke dalam langgar. Sapi. Ini ada behera, ada bangami, ada masuk biasa aja. Najis lah langgar, kada. Karena sapi itu binatang suci. Ini masuk biasa aja. Asal batisnya kada benajis lah, kada terjejak tahinya, masuk biasa aja. Najis lah, kada, karena sapi itu suci. Ayam masuk, ya juga sama. Asal batisnya kada ada najisnya. Kucing sama. Sapi, kambing misal itu suci. Nah, waktu masih hidup. Adapun anjing dan babi itu waktu masih hidupnya sudah najis. Kada sama. Anjing lawan babi itu masih hidup tuh najis dah. Sapi kita japai, hadangan kita japai. Kada bebasoh di bawah sembahyang, kada apa-apa karena kada najis. Adapun anjing lawan babi terjapai najis waktu masih hidup. Nah, sawakan najis. Membasuhnya ya tujuh kali. Salah satu basuhannya itu dicampur pakai tanah. Itu beda anjing lawan babi. Mulai hidup itu sudah najis. Cuma juga anjing nih, khusus anjing lah. Kalau nya babi kita ada dapat melihat di tengah kota kan ada. Namun anjing mulai banyak mainannya. Anjing itu yang disuruh membunuh bilanya anjing gila. Nah, itu disuruh membunuh. Amun bahasa puskesmas itu anjing rabies. Nah, itu wajib dibunuh. Cuma bilanya anjing lewat aja lalu lalang aja najisnya. Cuma kita tetap pada boleh membunuh. Anjingnya lewat aja, lalu lalang biasa aja, mengganggu kada. Mano ada, ya hidup biasa aja. Kebetulan ini kada diharagu orang. Nah, itu kada ada perintah untuk membunuh. Kada. Jadi ada najis, iya najis. Saawakan, iya najis saawakan. Tapi kada ada perintah untuk membunuh. Bilanya kita memberi makan memang dapat pahala lah. Sama kayak binatang lain, sama kayak makhluk hidup yang lain dapat pahala. Nah, itu. Cuma najisnya kada berubah. Ini beda lawan babi. Kamunya babi disuruh membunuh. Nah, itu. Nah, dan najis ini bukan hanya anjing lawan babi. Binatang yang lahir dari kedua ini, misalnya anjing laki kawin lawan kambing bini, lalu lahir anak darah campuran. Nah, itu anaknya walaupun muhanya muha kambing tapi tetap najis sama kayak anjing najisnya. Babi misalnya hanya kawin lawan biri-biri. Mirip-mirip tuh awaknya, kalau lahir sahanya awaknya mirip bener lawan biri-biri, bulunya putih, pina berbulat-bulat. Hidungnya aja pina kayak tuan kayak babi. Seawakan mirip biri-biri. Kayak apa hukumnya? Sama kayak
babi. Nah, cuma bilanya anjing lawan babi kawin itu haram benar sudah. Nah, itu tadilah kulit sapi. Sapi ini mati diranjah. Sapi mati diranjah. Bangkai itu. Cuma untuk kulitnya masih kawa dipakai. Maksudnya kada najis awakan. Jadi kulit sapi kayak sapi itu bilanya sapi atau kambing lah. Bangkai itu kada boleh dimakan. Berarti pilihan yang lain diberi kepada yang lain manusia. Kayak itu aja. Namun manusia ada boleh memakan. Itu haram dah, najis. Cuma bilanya sapi yang teranjah tadi mati karena diranjah, apa yang masih kau dipakai kulitnya itu disamak. Adapun kulit anjing walaupun apa nih disumbalihnya atau kayak apa itu kada kawa disamak karenanya najis belawasan anjing kena najis belawasan. Nah, wa hukmul jildil mutanajjisah wa hukmul jildil mutanajjis bil mauti ba'da dabagh hukmu saubi al mutanajjis binajasatin mutawassitah fayathuru bima yathuru bihi lakin la yadur asarud dibag ba'da ghusli. Jadi bilanya kulit itu sudah disamak itu kayak baju ini kena najis, baju misalnya kena ameh lalu kita basuh nah suci, nah itu juga kulit yang disamak. Cuma bilanya sapinya disumbali dengan baik dan benar, ya kulitnya kada perlu disamak. Karena apa? Karena memang kada najis. Tapi bilanya kayak ini nah, kulit lainnya kulit atau anggota tubuh sapi. Anak bola sup buntut, lalu buntut sapi ditatak, sapinya hidup, buntutnya aja ditatak. Kayak apa itu hukumnya? Nah itu hukumnya adalah bangkai. Hukumnya bangkai. Kenapa? Karena sapinya masih hidup. Bilanya sapinya mati karena disumbalih, sumbalih yang syar'i kayak itu, buntutnya tadi halal. Cuma bilanya sapinya masih hidup, sayang jar sapinya awak ganal, buntutnya aja nang perlu ditatak buntutnya. Nah itu jadi najis bangkai itu. Mun orang ada tahu nih gawe berait beda ini lawan bulu. Nah bulu ada sama. Ini yang kulit, ini yang kulit. Jadi untuk disamak ini binatang yang meninggalnya atau matinya bangkai. Nah itu kulitnya masih kawa diselamatkan, artinya kada najis. Suci lah, itu jadi suci. Yang pertama tadi khamar. Lalu yang kedua adalah kulit. Lalu yang ketiga ini pina lain nah. Wa masara hayawanan, yang jadi hewan kayak apa gerang. Contoh lah. Anna salisa minas salasati allati tathuru bil istihalah an-najasatu allati istahalat hayawanan kal maitati idza sarat dudan. Nah, misalnya ada bangkai, lalu bangkainya ini ada belatung, maka itu kada jadi najis lagi bangkainya. Ini kada mungkin juga orang gawian bang, diapai bangkai, cuma itu jadi suci. Nah itu benarnya. Selain ini yang bisa jadi suci tapi kada disebutkan oleh musannif, darah itu najis. Tapi bilanya darah itu berubah di dalam awak nih, sudah berubah. Ada yang berubah jadi susu di awak, itu kan dari darah. Bentuknya sudah jadi susu. Itu kada najis lagi.
Atau darah di awak kita ini berubah jadi mani, ya kan memang dari darah, itu najis lah, ada najis lagi karena sudah berubah bentuk. Jadi intinya bilanya berubah itu sudah ada najis lagi. Nah, cuma yang jelas yang tiga ini jelas ditambah darah tadi. Cuma amun darah ini kenapa tidak disebutkan musannif? Karena ini mulai di dalam sudah berubah, lawan berubahnya kelihatan. Susu itu ya warnanya putih yang kelihatan bedanya lawan abang. Cuma yang khamar jadi cuka, kulit disamak, bangkai tadi ada belatungnya itu jadi suci. Ini karena perubahan. Selain tiga ini, kada ada yang lain. Misalnya apa? Misalnya kamih. Kamih itu bisalah berubah. Asalnya basah jadi kering berubah kalau kada. Misal itu itu berubah istilahnya aja. Najis ainiyah, najis ainiyah lawan najis hukmiyah. Jadi kami itu bilanya basah kelihatan wajib dibasuh, bilanya kering hukmiyah ya tetap najis juga. Misalnya di baju kita ada kami basah masih basah, dipakai sembayang jelas saya kada sah, wajib dibasuh dulu. Cuma misalnya di bajunya ada kami dibiarkan kering, kada dibasuh, walaupun baunya kada keciuman, warnanya kada kelihatan, baju putih lah ke kuning warna kami itu kelihatan, dicium kada ada baunya, warnanya kada kelihatan, cuma kita yakin di situ bekas kami dan belum dibasuh. Kayak apa bolehlah dipakai sembahyang? Kada boleh, karena masih tersisa najisnya, yang itu ngarannya najis hukmiyah, dihukumi tetap najis. Jadi cuma tiga tadi aja yang bisa berubah. Nah, ini yang semalam rame, pian cek jadi Google, di YouTube yang rame semalam supaya tahu kisahnya waktu Covid. Jadi vaksin pertama yang rame itu adalah apa ngarannya nih? Lain AstraZeneca, lain apa? Sinovac itu MUI pas diperiksa halal, aman, gak ada masalah. Cuma produksinya kada banyak. Lalu ada AstraZeneca. Kalian lihat ya di YouTube. AstraZeneca itu kada halal, tapi boleh digunakan. Itu bahasa MUI. MUI pusat, AstraZeneca boleh dipakai karena darurat. Sinovac kada kau membackup, AstraZeneca ada dan masih najis, tapi dibolehkan memakai karena darurat AstraZeneca. MUI Jawa Timur fatwanya sama, boleh dipakai, tapi analisanya, maksudnya pembahasannya kada sama lawan buhan pusat. MUI Jawa Timur memadahkan vaksin AstraZeneca itu suci, lain dah. Sama-sama boleh dipakai. MUI pusat memadahkan AstraZeneca boleh dipakai darurat. Kalau MUI Jawa Timur itu memadahkan boleh dipakai karena suci. Nah, lalu ada pertanyaan, kenapa MUI Jawa Timur mensucikan AstraZeneca? Jawabannya, pian cek di YouTube, ketik ya AstraZeneca MUI Jawa Timur. Itu dalilnya atau yang jadi argumentasi karena istihalah tadi. Karena yang nggak ada paham enzim babi dalam vaksin itu kayak apakah? Pokoknya enzim babi dalam vaksin itu ujar MUI Jawa Timur sudah berubah. Ya tadi bahasanya istihalah. Sudah kada kayak enzim babi lagi. Nah, itu jadi memadahkan suci. Cuma ujung-ujungnya sama, tetap boleh dipakai. Itu perbedaannya. Adalah efeknya yang kayak itu ada, maksudnya tuh kayak ini nah. Kalau yang pertama, maksudnya MUI pusat, AstraZeneca boleh dipakai karena darurat. Misalnya ada vaksin hanyar dan halal, maka AstraZeneca tadi
jadi haram karena sudah ada yang halal. Kalau yang fatwa MUI Jawa Timur tadi karena memandangkan AstraZeneca halal dan najisnya tadi sudah berubah istihalah, walaupun ada vaksin hanyar yang halal, AstraZeneca tetap halal. Nah itu bedanya. Itulah kenapa jadi hukum itu bisa berlainan, tergantung kita rasa yakin yang mana itu. Jadi ikhtilafu ulama ya rahmah, berbedanya para ulama itu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Beda-beda kada sama. Itu rahmat Allah. Itu tadi yang vaksin tadi. Nah, itu yang karena istihalah. Lalu faslun dikit lagi. Faslun an-najasatu salasun mughalladzah wa mukhaffafah wa mutawassithah. Jadi najis itu ada 3. Najis itu ada 3. Najis ini secara bahasa artinya al-mustaqdzar, yang kotor, rigat. Tapi secara agama yang ngarannya najis itu adalah mustaqdzarun yamna'u sihhatas salati haitsu la murakhisa ay mujawwiz. Rigat, sesuatu yang rigat, yang kotor, mencegah sahnya sholat. Nah itu ngarannya najis. Dan tidak dimaafkan. Nah itu ngarannya najis. Jadi rigat saja itu belum kawa dipadahkan najis. Hingus itu seberatan orang padahkan pasti rigat. Hingus tapi kada najis. Kamih yang karing kada kelihatan rigatnya tapi itu najis. Mula kada sah sembahyang. Apalagi tahi mata rigat tapi itu dimaafkan. Nih corek tahi telinga itu rigat tapi apa? Kada najis. Karak hidung rigat tapi kada najis. Jadi antara rigat lawan najis itu beda. Cuma bilanya najis itu nyata pang rigat. Yang rigat kada pasti najis. Nah, itu najis. Bi khilafi ma law hunaka murakhis kama fi faqid tahurain wa alaihi najasah fa innahu yusalli li hurmatil waqti wa alaihi al-iyadah. Nah, masalah najis ini, najis ada di awak itu bisa jadi bisa jadi najis dalam awak ini dibiarkan aja atau dimaafkan karena kondisi tertentu. Istilahnya apa? Faqidut tahurain, yang kehilangan 2 suci. Maksudnya apa gerang? Ini orang dalam kondisi terdesak, maka sembahyang pakai baju yang menajis boleh aja, tapi sembahyangnya ngarannya sembahyang lihormatil waktu, sembahyang menghormati waktu. Misalnya di jalan pas di jalan kebetulan jalan yang kita lewati ini kayak misalnya ke Buntok nah itu jalan kosongnya jauh, jaraknya jauh, nggak ada debu urang tuh, nah itu jauh bakal tank. Selawar kita ini pas benajis hendak sembahyang di pinggir jalan bareng aja. Selawar benajis, waktu anggap sembahyang asar lah, waktu sembahyang asar parak habis kayak apa? Sampai akan ngerumah kah dahulu, tapi lewat waktu asar atau di pinggir jalan bersinggah. Baju yang suci kada ada lagi, selawar yang suci kada ada lagi, baju benajis. Nah, itu ujar para ulama wajib sembahyang tapi li hormatil waktu, menghormati waktu. Kayaknya bilanya sampai sembahyangnya diulang. Tapi kada ada istilah yang kayak ini, nah baju benajis biarkan aja sembahyang. Nah kada ada. Ini kondisi yang terdesak, yang ada kawal lalu. Termasuk juga misalnya di dalam bisnya kada bersinggah, karena awak bisnya kada bersinggah, maka jam sembahyang pulang. Dan dikira-kira nih bisnya nih kada bersinggah selama jam sembahyang. Nah kada ada istilahnya tuh pare sembahyang, kada awalnya ini darurat ya, kada ada. Mbah bang tetap sembahyang lihormatil waktu. Lihormatil waktu ini semampunya aja.
semampunya aja. Nah jadi amun kisah ulama bahari itu banyak nih kayak ini. Ulama-ulama bahari itu Abu Hanifah, ya apa ngarannya nih, Imam Ahmad bin Hambal, banyak ulama-ulama bahari itu dalam penjara, di penjara banyak bahari itu. Nah dalam penjara ini bisa bernajis, bajunya macam-macam, itu kayak apa? Ya sembahyang seadanya, apa yang ada. Nah itu ngarannya lihormatil waqti. Ini dalam beratan kondisi waktu kita pas begawe kah, waktu kita pas di jalan kah, waktu apapun. Kadakawa inilah entah karena najis atau karena kadakawa berwudu. Tayamum kadakawa juga. Atau tayamum kawa sembahyang kadakawa. Maksud sembahyang kadakawa tuh kayak di bis. Di bis tuh kadakawa di karase, sembahyang tuh kadakawa. Di bis nang apa? Kadakawa di karase. Karena kursinya handap. Amba itu pulang apa nih? Tempat terbuka, bis itu ada kosong. Nah ini berbeda lawan kereta api. Kalau kereta api itu antara gerbong satu dan gerbong lain itu ada tempat kosong, mampir saja hawa. Pesawat yang Teganal itu ada juga sisi yang kosong. Ini terlepas dari kayak pesembahyangnya. Cuma jelas tuh ada tempat kosong. Kalau bis dasar kada di karasi. Belum lagi menghadap kiblatnya. Nah, bis rawa. Jadi sembahyang nyata seadanya. Walaupun sudah berwudu dah di bis nih, sudah berwudu, baju kada najis. Kayak ada kau sembahyang. Yang jelas ada kau menghadap kiblat. Untung amun kiblatnya menghadap ke muka, ke belakang kali benar. Berduduk jar. Sembahyang berduduk itu boleh bila kada kau berdiri. Kada kawa berdiri itu karena nih berarti sakit. Bilanya karena tempat kada kawa berdiri itu ngarannya lihormatil waqti. Nah itu intinya. Jadi sembahyang ini hukumnya tergantung masing-masing, kada sama. Ada yang sembahyang ini boleh berdiri, wajib berdiri. Ada yang seikung kada wajib berdiri karena ada kawa lain. Tapi bilanya yang kondisinya yang kayak di bis tadi, nah itu nyata dah sembahyang lihormatil waqti, kada dikarasi, kada menghadap kiblat juga. Kalau di kapal itu masih memungkinkan, seberatan masih memungkinkan. Nang ada apa? Yang ada betakun bujur-bujur kapal nih cagaran bebelok kiblatnya di mana? Kayak tuh, ya kan kapal peri sama tuh, kan mulai naik, mulai tulak nih, misalnya pas tulak kiblatnya ke sana, kayaknya mungkin tengah jalan berbelok lain lagi kiblatnya. Jadi untuk khusus di kapal itu sembahyangnya wajib sempurna. Karena apa? Berdiri kawa, berwudu kawa, menghadap kiblat kawa. Cuma untuk khusus menghadap kiblat betakon bujur-bujur. Mbah bang misalnya berputar kayak apa? Berputar kita sembahyang. Kada apa-apa lah, kada apa-apa. Cuma betakon bujur-bujur kayak. Karena lu dasar pernah mengangkat takbir lagi kapalnya tulak, pas di tengah jalan kapalnya ini berputar, ya luputnya 180 derajat lainan itu jadi takon gitu ya. Untuk kapal khusus, nah itu wajib menghadap kiblat. Ini di kapal. Amun di jokong kada kawa, di jokong kada kawa, karena jokong itu wadahnya pas kita duduk. Nah kecuali pahadangan sembahyang dikitar dulu jokongnya menghadap kiblat. Nah itu bener ya. Cuma bilanya itu muat aja gasan sujud berdiri, jokongnya ganal yang kayak kapal, yang jorong kapal dagang gitu, naranjak di pasar 5. Nah itu muat aja bila menghadap kiblat, sembahyang kita menghadap kiblat aman aja, itu lain hormatil waqti. Jadi apa fungsi hormatil waqti jar? Amunnya sampai kita pagun mau ulang juga. Nah ibarat malaikat tuh menconteng aja dah, walaupun contengnya pindah kabur. Nah, meninggal misalnya di jalan, itu tercatat sudah sembahyang. Kada jadi hutang sembahyang ada. Ini beda lawan yang kada sembahyang sama sekali. Ini lihormatil waqti. Makanya sembahyang itu wajib kapanpun dan dimanapun. Itu kada berubah. Sembahyang mana? Wajib kita gawe di manakah? Apabila kah? Selama kita masih hidup,
roh masih ada di awak, itu tetap wajib sembahyang. Nah, tapi ada yang ngarannya rukhsah. Caranya itu yang belainan. Sembahyangnya tetap wajib, caranya yang belainan, tergantung kemampuan masing-masing. Salah satu yang paling mustahil itu adalah sembahyang khauf, salat khauf. Salat khauf tuh kayak ini nah. Nya berjamaah. Jadi saf pertama misalnya turun rukuk sujud, saf kedua tuh masih tetap berdiri. Masih tetap berdiri. Kayaknya pas saf yang pertama itu tahiyat akhir, saf kedua tuh hanya berturun. Itu bilanya belum diserang. Tapi bilanya haratan sembahyang, misalnya sembahyang zuhur, nya bahari itu kada mungkin perang malam. Ada mungkin karena kadap kayak rahasia umum, kada mungkin perang malam kecuali ada strategi khususnya, hanya perang malam. Cuma normalnya ada. Misalnya sembahyang zuhur nih, hanya 2 rakaat musuh menyerang, karena musuh ini tahu nya sembahyangan kada koma apa-apa. Nah, oleh para ulama juga, misalnya rakaat kedua nih, tahiyat awal, tahiyatul mubarakatuh, musuh datang, turang jar. Itu taruh saja sembahyangnya, kada batal. Mbah bang guys sembahyangnya kayak apa? Sambil menimpas, sambil meninjak, Allahu Akbar jur. Sami Allahu liman hamidah, taruh saja. Itu tetap dihitung sembahyang. Tuntung barang, tuntung juga sembahyang. Kada perlu diulang, itu ngarannya salatul khauf, tergantung kondisi. Ya tadi tetap sembahyang. Hadir istilah para ini bilanya masih hidup lawan sadar. Bilanya koma nih itu lain kisahnya. Hidup tapi kada sadar, pina gigilaan, mengalilu banar juga. Nah, itu pengecualian ulang. Mengalilu yang parah banar, yang kada ingat lagi hari ini, kaset bahari aja terputar. Nah, itu sudah parah banar dah. Itu bisa kada wajib lagi sembahyang walaupun sehat walafiat. Itu bisa kada wajib lagi. Kenapa? Karena sembahyang ini sehat fisik, ininya akalnya juga sehat. Jadi harus 2. Misalnya di rumah sakit beimpus, masih kawa kepala bergerak, itu wajib sembahyang juga. Tapi bilanya sadarnya 1 menit aja, semenit sadar, bah itu hilang pulang kesadaran. Nah itu kada kawajo diwajibkan. Kenapa? Ya kada mungkin sampat. Nah beimpos di rumah sakit, sadar 1 menit, semenit, pepandir kawa atau kawa, itu kada kawa sembahyang. Sadar ya pulang, waktunya kada sampat. Nah ini lain pulang hukumnya. Jadi masing-masing bisa kada sama. Cuma yang jelas kewajiban sembahyang itu kada berubah. Kada ada istilah kayak ini nah, sembahyang kada kau diganti pakai selawat, nah ada awak. Biasanya sidin tuha benar. Cuma dipandiri masih kawa lagi, kepala masih kawa aja bergerak, nah itu tetap wajib sembahyang. Cuma cara sembahyangnya sesuai kemampuan. Misalnya kepala sidin aja kawa bergerak, asal diingatkan sembahyang aja sidin pakai gerakan kepala. Kasian jar tuh benar disuruh sembahyang. Masalahnya adalah salat ini hukumnya kada berubah, tetap wajib selama kita masih hidup. Jadi jangan kasihan. Sidin yang kasihan karena ditakoni kada sembahyang. Selama masih sadar lah. Jangan juneng koma dipaksa bangun. Lain. Ini kita lihat makan kapian. Nah, itu berarti masih kau sembahyang. Sembahyangnya kayak apa? Pakai kepala aja. Bahkan matanya masih kau bergerak. Nah, wajib sembahyang. Jadi dilihat. Jadi antara dipaksa lawan kemampuan itu dilatih bujur-bujur. Ini kondisinya bisa berbeda antara satu dengan yang lain. Faslun an-najasatu salasun. Insyaallah ini di pertemuan berikutnya. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.